Kızılgan Barışı'nda başlandı hani anne memleket tanımam bilmeyimizde. Kendilerine göre 2 milyon 400 bin şehit vermiş bunlar. Belki elinizi yetiyorsunuz.県政記念館のね、場所は私もよく知ってる場所ですけど、もう本当にたくさんの方が集まってらっしゃいましたよね。そうですね。世界的に注目されていることが改めてよくわかりましたね。もうね、中国が騒げば騒ぐほど注目をされるというね、本当にいいことだと思いますけど、それ以上にやっぱり靖国にこう行かれたというのはね、本当に素晴らしいことだなと思いますね。本当ですね。正殿参拝では遠山興助さんも一緒に参拝されてましたね。はいはい、そうですね。はい。では続きまして後半の模様もご覧いただきたいんですが、後半は夕方からですね、アルカディア市ヶ谷で懇親会が行われました。そちらの模様もご覧いただきたいと思います。Hazır milletimizden gündü günge təsisiyyatıdır. Bizden şundaq bir uçquşlarını ganimet bilip Rabia Qadir Xanımның çöresinde turup meselelerini yaxşı hal qilib, yaxşı neticeler bilan bu qatimki yig'inni oxirlashtirishimizda chin ko'nglimdan umid qilaman. 我が民族は今大変な苦難の時期に置かれております。そういう時期こそ我々は我が民族の母、我々の指導者、世界オイル会議の総裁、ラビア・カーデルさんの周りにしっかり団結して今回の大会を成功させるように努力しましょう。 Bugün Yapon halkı bizge eshik ochdi. Bizni shu qadar qadrlab bosh ustiga ko'tardi. Biz bir yetim bolaga o'xshash bir millat. 今回は日本政府、国会、国民が我々を全身全力でサポートしてくださいました。実は私たちは本当に世界で孤立し、孤児のような存在です。 Bugün bizning ko'z yishimiz bularning etikiga tamdi. 我々の涙が本当に皆さんの服の上に落ちました。 Bularning bizga bag'rini ochqini, bularning bizga mush so'rinlarni hozirlab berganiga butun xalq nomidan, butun dunyodagi ezilayotgan millatlar nomidan men bugun rahmat aytaman. 日本が我々にこういう場を提供したことに対して私は弾圧されているウイグル人、そして他の諸民族を代表いたしましてここで皆様に心から御礼申し上げます。 İnşallah Xitoy hukumatining demokratiyaga minib, demokratiya uchun tashna bo'lgan xalqqa mush eshiklarning ichilib ketib, shu diktatorning tarmar bo'lishini Allohdan tilayman. 私は同時にまだアッラーにお祈りいたします。それは何かというと、中国の国民に対しても民主主義のドアが開けますようにお祈り申し上げます。日本人一人一人がウイグル人です。ちょうどケネディが私はベルリン市民だと言ったように、私たちは一人一人がウイグル人でなければなりません。またチベット人でなければなりません。私たちのアジア解放の戦いはまだ終わっていません。まだ続いています。 Uyghurs and their supporters around the world, I know, join me in our being tremendously hopeful that with the support of this kind of leadership cadre, you will be able to fulfill your own unique role, providing political leadership, fostering unity, and pressing for ever-widening support for the cause of human rights and democracy in East Turkestan. 中華人民共和国大使館から私宛てに
特命全権大使から中国のチベット新疆に関わるウイグルに関わる問題が話題となっていますが、後ろ向きの動きが見られると、中日関係の妨げとなっているから、このことを憂慮して関連資料を同封しますと言って、チベットやウイグルについての資料が添えられています。しかし私どもは誰も一人もひるむ者はいません。Ümit ediyorum ki bu toplantıların sonucunda Doğu Türkistan'da insanlar kendi kimlikleriyle, kendi kültürleriyle, kendi inançlarıyla vatandaş olarak, eşit vatandaş olarak o doğdukları topraklarda, ata topraklarında özgürce yaşarlar. Bu onların en tabii hakkıdır. 白石年秀先生から乾杯のご挨拶をいただきたいと思います。日本とウイグルがですね、しっかりと手を結ぶ素晴らしい歴史的な記念日、乾杯の温度を取らさせていただきたいと思います。ムスラケレック宇宙ホーシ独立のために乾杯。ありがとうございます。それじゃあそれぞれしばしご判断ください。尖閣諸島を守り抜けば、今、中国が行っている南シナ海、あるいは東シナ海、尖閣諸島に対する侵略行為を止めなければならないと同時に、ウイグルや南モンゴル、チベットでの人権弾圧、そしてもっと言えば、中国の国民に対する人権弾圧、こういったものも一挙に瓦解していく、こういった動きとして私たちは尖閣を血と汗と涙で守り抜く、このことが今、ウイグルの皆さんと共に現実的に連帯する一つの大きな行動だと考えております。チベット、ウイグル、モンゴル、私たちは運命的に同志であり、そしてチベットに自由がなければウイグルに自由がない、ウイグルに自由がなければモンゴルに自由がない、モンゴルに自由がなければ当然いわゆる中国において自由がない、中国に自由がなければアジアに自由がないということです。敵は大変に強大です。敵というのは人ではありません。考え方です。中国人の共産党一党独裁という考え方と、自分の文化が一番偉くて他は潰してしまってもいいという中華思想、この2つが敵であります。Thank you.